Halo, selamat siang, pagi, sore, malam, petang, semuanya. Ini demo untuk Falcon T06 ya, warna biru. Kita cek. Bisa mode split ya. Nah, ini pantulan cahayanya. Kita ganti mode. Nah, ini 3 lampu ya. Bisa dilihat sendiri pantulan cahayanya. Mode split cepat. Oke, kita lihat lagi pantulan cahayanya. Nah, ini pantulan cahaya dari aluminium foil di belakangnya ya. Nah, ini ke atas. Anti ungu-ungu club biru muda. Ini mode DRL-nya ya. Oke, thank you. Jos, harga murah. Kita kasih 600.000.